ha'u enfrenta duni difikuldades. Tanba ba jestu balu ita la hatene. Entaun ami-nia tempu atu fó ba atensaun espesiál loos ba sira ne'e, susar uitoan. Ne'e, todan mai ha'u profesora. Maluk sira, Lei Baze ba Edukasaun Inkluziva númeru 14/2008 haktuir husi fundamentu espesífiku kona-ba nesesidade atu kria sistema edukasaun inkluziva hodi atende ba estudante ho defisiénsia ka nesesidade espesiál sira. Iha artigu 59 ne'e sai nu'udar fundamentu prinsipál, tanba garante direitu universál no asesu ba edukasaun ne'ebé hanesan ba labarik hotu-hotu, la haree ba sira-nia kondisaun, inklui labarik ho nesesidade espesiál sira. Polítika Nasionál ba Edukasaun Inkluziva refere garante direitu ba labarik hotu atu aprende. Labarik ho defisiénsia matan, rona ka ain iha vontade boot atu aprende. Maibé, atu hetan edukasaun inkluziva ne'e sei iha difikuldade nia laran. Iha Ataúro, manorin sira hasoru dezafiu boot. Menus formasaun espesializada, falta ekipamentu no materiál apropriadu atu implementa polítika edukasaun inkluziva ne'e rasik. Falta sira-ne'e hamosu impaktu boot ba dezenvolvimentu aprendizajen labarik sira-nian. Dokumentáriu ida-ne'e sei lori ita atu rona lian husi manorin no inan-aman sira, no liuliu autoridade relevante sira-nia hatán kona-ba dezafiu no esperansa atu halo edukasaun inkluziva ne'e sai realidade. Maluk sira, mai ita bá asiste hamutuk. Bem-vindos. Ha'u hasoru ha'u-nia estudante iha primeiru anu, totál estudante 23. Ha'u hasoru iha estudante ne'e na'in-haat mak defisiénsia. Ida maka mentalidade, depois ida mak kondisaun kona-ba matan, depois ida fali kona-ba ko'alia, depois ida maka kona-ba tilun. Bainhira ha'u hasoru iha ha'u-nia sala laran, estudante na'in-haat ne'e maka difisil atu lee. Liuliu ba ami primeiru anu hasoru barak liu ba estudante sira defisiénsia sira. Tanba sira mai husi primeiru anu maka sa'e ba nonu anu sira, husi ne'e sa'e ba. Se karik formasaun ne'e la hanorin ami oinsá ami atu aplika ba ami-nia estudante sira ba primeiru anu. Tanba primeiru anu mai ne'e seidauk hatene didi'ak ba letra ruma, númeru ruma. Tanba sira ne'e husi ne'e maka sa'e ba. Ne'e todan mai ha'u profesora. Hanesan saida mak manorin Adriana partilla iha nia esperiénsia nu'udar manorin ba iha primeiru anu, hanorin estudante sira ho defisiénsia oioin. Nia esplika susar sira ne'ebé mak nia hasoru iha sala laran, CPA mós koko konversa ho manorin sira seluk iha eskola sira iha Ataúro, relasiona difikuldade ne'ebé mak sira rasik hasoru iha aula laran. Ha'u hanorin be estudante sira ne'e iha estudante defisiente ne'e oioin. Balu maka be matan. Matan haree, tenke sira-nia besik mak foin haree. Depois balu maka ko'alia la di'ak. Maibé estudante sira ne'e ida be hanesan be matan ne'e, tenke ser buka meius oinsá para nia besik iha letra. Ida-ne'e maka tenke ser be presiza buat ruma ke atu ajuda nia matan ne'e. Ajuda nia matan ne'e para nia hodi haree buat ne'e. Letra ne'e. Letra ne'e. Tanba kuandu hakerek ona papan maka nia husi dook nia labele haree. Terus nia bá besik papan ne'e maka nia foin hakerek. Ida-ne'e estudante. Depois diuk ne'e, ita uza fali be jestu ruma. Oh, hanoin katak ida ne'ebé mak difisil liu atu uza jestu, atu uza jestu ne'e maka difisil liu. Difisil liu tanba ba jestu balu ita la hatene. Ita, por ezemplu, ita dehan be mean. Kór mean ne'e, ho saida mak ita bele hatudu katak nia bele hatene mean ne'e. Tanba nia labele haree, nia labele hakerek, nia labele rona. Ita hatete de'it mean, mas nia la hatene mean ne'e oinsá. Hanesan ha'u-nia hanorin ne'e, hanesan ba labarik inkluzivu. Ne'e ha'u-nia hanorin maka lori ai ne'e, ita hanesan nomor, hanesan A. Ita lori ai tolu, ita kesi tiha ai ne'e, ita halo tiha rua ai tun, rua tun, depois ida tesi. Ne'e, nia hatene ona ne'e A. Hanorin, ita-nia estudante sira ne'ebé mak ho nesesidade espesiál sira-ne'e. Ba mestre nia hanoin, difisil ka lae? Hanesan parte ha'u-nia, hanesan difisil uitoan, mas ita halo meius oinsá para ita-nia bele hatene. Ba estudante sira ne'ebé barak liu hanesan la laran ne'e, ita hanorin sira bele komprende, mas espesiál ba alin ne'ebé hanesan ohin ha'u hatete ona, balu iha matan, no mós balu mós iha tilun. Dala ruma ne'e sira ladún rona. Ita ko'alia ho maka'as, maibé dala ruma sira la rona. Mas sira ne'ebé maka kondisaun be tilun ne'e, no ko'alia la hatene, ha'u enfrenta duni difikuldades. Kona-ba oinsá maneira ka metodolojia saida mak ha'u atu hanorin ba sira-ne'e. Ha'u rasik nu'udar profesór, seidauk hetan orientasaun ka formasaun ida kona-ba profesór oinsá atu orienta labarik diuk ko'alia la hatene. Ida-ne'e mak ha'u mós sai preokupa. Estudante sira ho situasaun hanesan ne'e presiza parte relevante sira tenke ser tau sira ba iha, tau atensaun másimu ba sira. Tanba planu Ministériu Edukasaun sin, maibé tenke ser tau sira espesiál tanba ami formasaun ba ami ne'ebé mak ami tuir ona ba primeiru, segundu siklu. Matéria ne'ebé mak iha. Ne'e ami bele dehan katak ami duni matéria ne'e, no oras ne'ebé mak iha. Entaun ami-nia tempu atu fó ba atensaun espesiál loos ba sira-ne'e, susar uitoan. Manorin sira hotu enfrenta susar espesífikus husi ajuda estudante sira ne'ebé susar atu lee ka haree didi'ak. Maski iha limitasaun iha materiál no formasaun, sira kontinua dedika atu garante kada labarik bele aprende. Realidade ne'ebé akontese husik hela perguntas ida: será que la iha treinamentu ruma husi Ministériu Edukasaun hodi suporta implementasaun edukasaun inkluzivu ne'e rasik? Ita rasik tuir ona formasaun kona-ba edukasaun inkluzivu husi ministériu ka husi organizasaun? Iha, seidauk. Maibé iha, ami sempre tuir enkontru ema mensi mós ida-ne'e trata labarik sira liuliu ba be edukasaun inkluzivu ne'e, iha hanesan lideransa. Toka ona ida-ne'e para ha'u-nia hetan kooperasaun mós husi ministériu. Ministériu Edukasaun. Fó ona informasaun ida, mas hela ami hasoru difikuldade ne'e maka seidauk mai trata to'o eskola. Oinsá atu fó formasaun di'ak ba mestre sira para bele tetu didi'ak katak oinsá atu hasoru karik ita-nia oan sira hanesan ne'e ne'e, sira bele hetan tratamentu ida ne'ebé di'ak, liuliu foka ba mestre sira uluk para depois atu hodi trata labarik sira ho didi'ak. Maibé kona-ba formasaun, ha'u seidauk hetan. Ha'u se treinamentu kona-ba treinamentu defisiente, ha'u seidauk. Kona-ba ita hasoru estudante ko'alia la hatene, depois, ne'e ita presiza ba iha treinamentu ruma, treinamentu kona-ba língua jestu nian. Tanba kuandu ami hasoru kona-ba estudante ida-ne'e, ami atu esplika difisil. Tanba la iha língua, padahal língua jestu ne'e kan barak. Artinya nia língua ne'e barak. Maibé só ke ami hasoru malu ne'e loroloron maka ami uza de'it língua ne'ebé ke ami hasoru malu ko'alia ne'e. Kuandu ha'u-nia artes ne'e, di'ak uitoan tanba ita be tama kór karik ita bele oinsá ita pinta para nia hatene katak ida-ne'e kór mean, ita hakerek letra kór mean. Mas ida matemátika ho saida ne'e. Ko'alia la di'ak. Labarik sira de'it maka hakerek de'it. Mas nia hatene nusá. Husi parte ida, tanba iha seidauk iha sistema ka programa ida ne'ebé mai husi Ministériu Edukasaun. Entaun, seidauk hala'o formasaun ida di'ak kona-ba edukasaun inkluzivu. Tanba ida-ne'e maka ha'u dehan katak ne'e seidauk. Tanba ne'e ita akompaña husi NGO sira, ka hanesan kooperasaun ho ministériu, hanesan buka dalan oinsá bele fasilita liuliu ba numerásia no literásia Tetun, literásia ba estudante sira. Ho sira preenxe ho informasaun balu ligadu ho labarik ne'ebé mak defisiente. Entaun sira preenxe ho informasaun balu ne'ebé mak ligadu ho labarik ne'ebé maka sira iha nesesidade espesiál. Entaun dala ruma ida-ne'e informasaun hanesan kle'an ba mestre ne'e seidauk. Hanesan fó hanesan informasaun liu de'it oras ida, oras rua mak ne'e. Ida-ne'e mak sai difikuldade boot ba ami nu'udar manorin, atu nune'e bele hetan formasaun, atu nune'e bele hanorin ami nu'udar manorin, atu nune'e bele hasoru estudante sira hanesan defisiente sira, atu nune'e bele hanorin sira, atu nune'e bele komprende di'ak liután saida maka husi estudante sira ne'ebé maka hasoru iha sira-nia moris nu'udar defisiente. Husi lian sira-ne'e, hatudu realidade katak Ministériu da Edukasaun seidauk fornese treinamentu, rekursu no programa estruturadu ne'ebé presiza hodi implementa loloos edukasaun inkluzivu ne'e rasik. Sein iha treinamentu kona-ba língua jestuál, materiál apoiu ne'ebé própriu, ka formasaun kontínua ruma, manorin sira só bele depende de'it ba kriatividade ne'ebé sira iha, sira nafatin dedika an, oferese saida mak sira bele, tanba labarik hotu merese atu aprende. Se hanesan ne'e, mosu pergunta ida. Formasaun ne'ebé durante ne'e oferese husi Ministériu da Edukasaun ba iha manorin sira foka ba saida de'it? Se parte la'o daudaun agora, husi Ministériu Edukasaun nia fó ba ke formasaun parte lideransa nian. Parte lideransa nian, oinsá iha parte jestaun eskolár, kona-ba labarik, kona-ba tira, kona-ba lideransa nian. Sira husi INFORDEPE mai fó duni hatuur, iha ne'e parte lideransa nian. Halai liu ba kona-ba ida edukasaun inkluzivu, ne'e parte INFORDEPE seidauk. Mas agora la'o daudaun maka formasaun ba mestre sira agora la'o daudaun, semana ida kotuk, ohin. No mós semana oin sei la'o tuir área ne'ebé maka parte husi INFORDEPE nian. Maksudnya formasaun ne'e nia mai kompletu ho nia be ekipamentu ne'e. Ekipamentu hanorin hanesan livru, hanesan imajen ruma. Para ita atu hanorin ne'e, ita métodu ne'e, métodu ita hanorin ka oin barak. Ida mak uza jestu, ida mak uza be imajen. Para be labarik sira ne'e bele hatene. Ida-ne'e. Ne'e presiza duni. Presiza treinamentu, presiza ho be ninia be ekipamentu presiza. Ne'e, tanba ho ami-nia maneira rasik ne'e ami la la'o tuir buat ne'ebé mak ita hotu ninia hakarak, labarik ninia hakarak. Presiza fó formasaun ne'ebé mak di'ak liután. Labele ho ami-nia maneira rasik. Se ami-nia maneira rasik ne'e la atinje labarik ninia be metas ba sira ne'ebé mak defisiénsia. Edukasaun inkluziva iha Timor-Leste orienta husi lema ne'ebé subliña katak labarik hotu-hotu iha direitu atu hetan edukasaun. Lema prinsipál ne'ebé uza atu orienta konseitu edukasaun inkluziva ho nia objetivu mak la iha ema ida iha kotuk, hodi garante katak labarik hotu-hotu simu edukasaun ne'ebé justu ho kualidade, no bele dezenvolve sira-nia poténsia tomak, la haree ba sira-nia kondisaun ka limitasaun. Maibé, realidade ne'ebé mak ita haree hanesan la reflete polítika ne'ebé mensiona. Haree ba realidade ida-ne'e, CPA husu ba manorin sira: será que durante prosesu aprendizajen ne'e rasik, ita la husik duni ema ida iha kotuk? Ita-nia lema maka dehan katak ema, artinya ema hotu-hotu iha direitu para hetan be edukasaun. Ne'ebé parte kona-ba ema ne'ebé ke normál ne'e, nia hetan loos duni. Maibé ida ba parte ba be, ida ninia diuk sira-ne'e, ka delek sira-ne'e, hanesan be dilema, ka lema ida ne'ebé ke ita hasoru ne'e, atu halo fali sira be iha kotuk fali. Tanba sira la hetan buat ruma. Tuir ha'u-nia haree, sira sei la aprende ho di'ak. Tanba ministériu tau planu ne'e, nia fetu kedas ho ninia oras, ka nia tempu kompletu kedas. atu hanorin matéria saida ne'e kompletu. Entaun, nia tau iha ne'e hanesan ita, ha'u fó ezemplu de'it, nia halo atividade 25 minutos. To'o 25 minutos ami tenke husik hela ona. Se konkluzaun 5 minutos. Entaun 5 minutos ne'e maka ne'e ona. Ami labele liután ho oras ne'e. Matéria ne'ebé maka iha, planu ne'ebé maka iha. Entaun sira tuir hotu, tuir loos ida-ne'e. La iha espesiál iha be planu laran katak tenke haree ketak ba sira be ho be nesesidades be espesiál ne'e lae. Ne'e la justu ida. Ne'e ka? Tanba saida? Tanba labarik balu hetan, balu la hetan. Jadi justu ne'e tenke ser hotu-hotu hetan, nia mós haksolok, ida defisiente mós haksolok. Maka ida ne'ebé ke normál maka hetan didi'ak, i ida be di'ak ne'e ita abaikan nia hanesan ne'e, ita ne'e la justu. Se dehan katak dilema dehan katak hotu-hotu hetan, hotu-hotu mak iha direitu para hetan, entaun governu mós tenke presiza kria ida-ne'e. Formasaun, ekipamentu sira mai para mestre sira uza para hodi hanorin. Hafoin rona tiha lian husi manorin sira, ekipa CPA mós hakbesik an ba iha inan-aman sira ne'ebé mak sira-nia oan ho kondisaun espesiál, ne'ebé mak durante ne'e asesu ba prosesu aprendizajen, hodi rona kona-ba esperiénsia saida mak sira-nia oan sira hasoru durante prosesu aprendizajen nia laran. Difikuldade saida mak nia hasoru iha prosesu aprendizajen nia laran, ho nia kondisaun ida? Mestre sira-nia hanorin iha prosesu aprendizajen ne'e, sira hanorin hanesan labarik normál hotu-hotu. Ne'ebé sira la halo be diferensa ba sira-nia hanorin. Katak sira hanorin ne'e jerál ba hotu-hotu. Ne'ebé difikuldades maka ida-ne'e hakerek ne'e. Hakerek ho ko'alia. Somente nia atu bele haree tuir de'it para nia hakerek. Nia hakerek tuir letra de'it. Se ita temi A to'o Z, nia bele komprende. Maibé ita atu forma fila fali liafuan, susar nia atu hatene. Tanba ne'e mak presiza duni atendimentu espesiál ida ba iha inkluzivu ninian. Kona-ba hanesan nia atu hakerek ne'e. Entaun hanesan hakerek letra boot ne'e, entaun nia hatene. Hanesan letra ki'ik fali, entaun nia hakerek araska uitoan. Nia mestre be, halin ne'e be, nia lee, nia lakohi lee. Nia be, nia ta'en kan kolega barak ne'e, nia ta'en. Nia kolega, nia ta'en, nia kolega sira-ne'e halo nia. Baku nia. Nia biin sira foti ne'e, nia hakerek hatene, foti tiha nia bisa lapis sira. Hanesan ida ne'ebé mak hanesan nia gosta ne'e, nia gosta, nia la gosta, la gosta duni. Hanesan ida be hanesan book nia ka halimar kasar ho nia ne'e, ne'e nia lakohi. Hafoin rona tiha lian husi manorin no inan-aman sira, ekipa CPA bá hasoru parte edukasaun Autoridade Administrativa Ataúro, hodi hasa'e kestaun hirak ne'ebé mak manorin sira hasoru durante ne'e relasiona ho difikuldades ne'ebé mak sira hasoru atu implementa edukasaun inkluziva iha eskola. Ita hatene katak Ministériu Edukasaun implementa ona edukasaun inkluzivu ne'e ba iha eskola hotu-hotu. Maibé diretór, tanbasá mak be sira manorin sira sei hetan be difikuldade atu pratika edukasaun inkluzivu ne'e rasik iha? Atu dehan iha polítika governu nian implementa edukasaun inkluzivu ne'e. Maibé sei sentralizadu hela iha nasionál. Seidauk, ninia sanak ne'e seidauk hatun mai to'o autoridade. Atu dehan autoridade, iha autoridade hotu-hotu, sira delega kompeténsia ne'e tolu de'it. Ida ba pré-eskolár, ida ba ensinu báziku, no ensinu rekorrente. Sasán sira hanesan programa sira hanesan edukasaun inkluzivu nian ne'e sentralizadu hela iha Ministériu da Edukasaun. Kapasitasaun, ha'u foin mai asume kargu tinan ida, iha dia 13 de novembro liubá kotuk, foin tinan ida. To'o agora ha'u seidauk hateke hetan, seidauk iha ha'u-nia mandatu ne'e seidauk iha formasaun ba manorin sira, ba edukasaun inkluzivu ne'e. Liga ba fasilidade sira, buat ne'ebé ami bele halo maka kualkér konstrusaun tenke asesivel. Diretór Edukasaun Ataúro relata katak polítika edukasaun inkluziva sei sentralizadu iha nasionál, no edukasaun Ataúro seidauk iha kompeténsia delegada ba área ne'e. Será que Polítika inkluziva, governu foka atu garante asesu no kualidade ba estudante hotu, ho prioridade ba formasaun manorin, rekursu espesializadu, ekipamentus ka materiais no infraestrutura. Depende ba governu nia desizaun, liuliu ministériu. Se nia delega kompeténsia ne'e mai, entaun ita hanesan subordinadu ne'e ita akomoda no implementa. Mas to'o agora sira seidauk delega kompeténsia ne'e mai. Só buat ne'ebé maka ha'u akompaña durante tinan ida ne'e, sira husi asaun sosiál eskolár ne'e nian bele mai halo mak formasaun ba merenda eskolár ne'e nian, konsesaun eskolár, sira-ne'e mak sira mai halo formasaun ba, tantu ba manorin sira no mós líder eskola sira. Mas espesífiku ba edukasaun inkluzivu ne'e, ne'e la, durante tinan ida ne'e la halo. Diretór Edukasaun Autoridade Administrativa Ataúro deklara katak, polítika edukasaun inkluziva seidauk kobre to'o iha Autoridade Administrativa Ataúro. Ida-ne'e signifika katak, Diresaun Edukasaun Ataúro labele fornese formasaun espesífiku kona-ba edukasaun inkluziva ba manorin sira, no sai hanesan obstákulu boot hodi atende estudante no nesesidade espesiál sira iha Ataúro. Husi parte Autoridade Edukasaun iha Ataúro nian ne'e, iha ona be sira dadus ka ba estudante hirak ne'ebé maka defisiente hodi asesu ba iha eskola sira iha Ataúro nian ne'e? Atu dehan kuaze estudante labarik sira ne'ebé mak ho idade eskolár ke ho defisiénsia ne'e kuaze la eskola iha Ataúro. Tuir informasaun ne'ebé ha'u hetan husi manorin sira, ida de'it mak iha Baruana, ida iha Perola, EBC Perola ne'e, mane hotu. Ne'ebé mak atende be sira agora ne'e, prosesu. Sin, aprendizajen. Agora. Sin, maibé diretór, durante semana ida ami iha Ataúro, ami bá iha eskola Makili nian, depois eskola Bikeli nian, iha Makili iha kedan estudante ho defisiente 18, ne'ebé mak agora daudaun halo prosesu aprendizajen. No mós iha Bikeli nian iha estudante ualu, ne'ebé mak ho defisiente hanesan la rona, depois ho balu matan, depois balu mós fíziku, balu barak liu mós mentál. Ne'ebé mak agora daudaun iha atende hela prosesu aprendizajen laran. Husi parte Diresaun Edukasaun nian hetan ona dadus sira estudante sira ne'ebé mak be sira asesu ona ba prosesu aprendizajen laran ne'e ka? Hanesan ohin ha'u dehan, komu ita la, kompeténsia ne'e la to'o ona ba, entaun ita la rekolla dadus to'o ema hira mak iha defisiénsia, nia defisiénsia karik iha ne'ebé, iha rona ka, matan ka, fíziku ka, ne'e ita la foti dadus to'o ona ba. Entaun bele dehan katak dehan durante ne'e, parte husi Diresaun Edukasaun iha Ataúro nian seidauk iha planu atu haree kona-ba kestaun da edukasaun inkluziva ne'e iha ita-boot nia Ataúro rasik. Sin, hanesan ohin ha'u dehan, ho kompeténsia ne'ebé mak delega mai, entaun limita ami-nia pasu sira. Ami atu hakat ne'e kompeténsia ne'e to'o ne'ebé. Diretór Edukasaun Ataúro klarifika katak, tanba kompeténsia seidauk delega husi nasionál, sira la iha planu atu halo formasaun espesífiku edukasaun inkluziva, no mós la iha dadus atuál kona-ba estudante ho nesesidade espesiál iha eskola Ataúro nian. Hafoin kumpre semana ida iha Ataúro, ekipa CPA fila ba Dili, hodi hasoru malu ho parte relevante sira, atu hasa'e kestaun ne'ebé manorin sira hasoru iha terrenu. Iha Dili, ekipa CPA hato'o kedas kestaun hirak-ne'e ba Ministériu da Edukasaun, atu hetan resposta kona-ba polítika edukasaun inkluziva no realidade ne'ebé manorin sira hasoru. Maibé, to'o agora, seidauk iha resposta husi parte relevante husi Ministériu da Edukasaun. Ekipa CPA aproxima ONG Mary MacKillop Today atu taka espasu ne'ebé Ministériu Edukasaun no INFORDEPE seidauk kobre. Sira-nia papél mak fó formasaun ba manorin sira. Parte Mary MacKillop nian be sira kolaborasaun, elaborasaun ho parte Ministériu Edukasaun nian hodi haree ba iha kestaun aprovasaun ne'e. Agora daudaun ne'e prosesu hanesan to'o iha ne'ebé ou iha ne'ebé? Primeiru ita iha Mairene-Mekelup ita bolu dehan be national advocacy ka ema dehan be partner engagement meeting. Ne'e tanba ita-nia servisu ne'e ho ministériu ita iha akordu, ema dehan Memorandum of Understanding, ita servisu bazeia ba ida-ne'e. Entaun, servisu programa sira ne'ebé maka implementa husi Mairene-Mekelup ne'e ministériu mak na'in, governu ka liuliu Ministériu Edukasaun mak na'in. Servisu hotu-hotu Mairene-Mekelup halo atu halo hanesan liman ain governu nian atu halo kompleta buat balun ne'ebé maka ministériu seidauk to'o atu haree, entaun ita halo kompleta ida-ne'e. Maibé ninia kontinuasaun ne'e ita hakarak atu ministériu nafatin kontinua saida mak iha. Entaun projetu edukasaun sedu no inkluzaun ne'e, iha nia osan rasik ne'ebé mak mai husi Mairene-Mekelup, mai husi ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira, ita-nia doadór sira husi Austrália, sira apoiu rasik, no ne'e atu nia objetivu atu apoiu ba povu Timor-Leste liuliu ba eskola sira, liuhusi Ministériu Edukasaun. Liuhusi Ministériu Edukasaun, tanba ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan, ita iha projetu ne'e implementa, ita iha MOU ho ministériu, hodi bele halo iha Ataúro, no mós iha munisípiu seluk. Mairene-Mekelup Today sai ponte atu fó formasaun espesializadu ne'ebé Ministériu da Edukasaun seidauk kobre, hodi garante labarik ho nesesidade espesiál hetan asesu ba edukasaun. Profesór sira, formasaun ne'ebé mak ita hala'o, la'ós atu fó kedas solusaun ba profesór sira atu bele atende labarik ho defisiénsia ho perfeitu, lae. Formasaun ne'ebé mak ita halo ne'e hanesan komplementár, maibé sira nafatin iha dezafius hanesan ohin ita-boot ko'alia. Sira nafatin iha dezafius iha eskola, nivel eskola. Ne'e liga mós ba iha asesibilidade sira. Liga mós ba iha kapasidade mestre ne'e rasik, profesór ne'e rasik. Katak formasaun seidauk kle'an liu, seidauk natoon. Tanba ita ko'alia kona-ba edukasaun inkluzivu, atende ema ho defisiénsia iha aulas laran, ne'e buat ida ke boot, buat ida ne'ebé maka boot, ita presiza iha formasaun ida ke kle'an. I mós hanoin katak formasaun sira ne'ebé mak ita hala'o, maske seidauk bele atu utiliza ho di'ak tanba nesesidade sira. Às vezes, profesór balun iha eskola seidauk iha materiais ne'ebé maka própriu sira atu uza. Liuliu ba labarik sira hanesan defisiénsia matan, tilun, defisiénsia fíziku, defisiénsia saúde mentál. Tanba ne'e mak ita-nia formasaun sira, ita-nia programa ne'e servisu ho Ministériu Edukasaun. Depois de formasaun hotu, ita nafatin monitoring, ita nafatin kontrola, depois ita nafatin koordena ho Ministériu Edukasaun, depois oinsá para bele kontinua saida mak ita halo ona iha eskola sira. Iha ita-boot nia rekomendasaun ruma ba iha parte Ministériu Edukasaun ne'e, relasiona ho programa ka formasaun edukasaun inkluziva? Sin, infelizmente ita, tanba Ministériu Edukasaun hanesan na'in ba, ne'e governu, ne'e hanesan na'in ba programa hotu-hotu, dezenvolvimentu hotu-hotu iha, dezenvolvimentu liuliu iha área edukasaun iha Timor. Mas hanesan parseiru dezenvolvimentu, ami iha espetasaun katak programa sira ne'ebé maka ita implementa iha baze ba iha área edukasaun bele iha ninia sustentabilidade, tanba ministériu, governu i Timor-Leste maka sai hanesan garante ninia sustentabilidade ne'e ba oin. Entaun ami servisu besik liu edukasaun, liuliu INFORDEPE, Diresaun Nasionál Ensinu Báziku, ami fiar katak programa ne'ebé maka Mary MacKillop implementa iha baze, Ataúro, inklui mós iha munisípiu seluk, sei kontinua husi Ministériu Edukasaun, ne'ebé maka atividade hirak-ne'e, ka programa hirak-ne'e, Ministériu bele konsidera, i tau ninia planu, nia tau nia orsamentu iha planu programa, atu nune'e bele kontinua atividade hirak-ne'e ba oin, hodi bele garante ita-nia oan no ita-nia jerasaun sira-nia edukasaun ne'ebé maka di'ak. Tuirmai, ita atu haree saida mak polítika edukasaun inkluziva ko'alia kona-ba sistema edukasaun inkluzivu ne'e rasik. Fundamentu boot husi polítika ida-ne'e mak Lei Baze Edukasaun, Lei númeru 14/2008. Iha artigu 59, lei ne'e garante direitu universál no asesu hanesan ba edukasaun ba labarik hotu-hotu, la haree ba nia kondisaun, inklui labarik ho defisiénsia ka nesesidade espesiál. Bazeia ba lei no polítika ne'ebé governu adota, edukasaun inkluziva signifika katak estudante hotu-hotu tenke hetan asesu, bele partisipa, no bele susesu iha sistema edukasaun ne'ebé ho kualidade no hanesan. Hodi atinje ida-ne'e, polítika edukasaun inkluziva foka ba prioridade sira hanesan formasaun manorin, rekursu espesializadu, ekipamentus ka materiál hanorin, no mós infraestrutura eskola ne'ebé asesivel. Dezde tinan 2020, bainhira Ministériu Edukasaun hahú implementa polítika edukasaun inkluziva, investimentu balun lori ona mudansa pozitivu. Maibé, realidade iha fatin sira hanesan Ataúro hatudu katak labarik ho nesesidade espesiál seidauk hetan apoiu ne'ebé tuir sira-nia presiza, tanba limitasaun iha formasaun no kapasidade manorin. Ne'e sai hanesan reflesaun ida ba polítika edukasaun inkluziva. Ita hala'o duni ona sistema ida ne'ebé la husik ema ida iha kotuk, ka inkluzivu ne'e sai de'it hanesan temi iha dokumentu? To'o bainhira loos Ministériu Edukasaun bele fornese formasaun espesializadu ba manorin sira, nune'e lema boot edukasaun nian, edukasaun ba ema hotu-hotu, bele sai realidade, la'ós promesa de'it? Manorin no inan-aman sira iha Ataúro hato'o apelu sériu ba Ministériu Edukasaun atu tau atensaun urjente ba kestaun edukasaun inkluziva iha illa ida-ne'e. Ami sujere nafatin para atu bele hatán ba lema ida-ne'e, labele husik labarik ne'e iha kotuk. Entaun, karik bele ne'e, ministériu mós buka meius ruma para hanesan ohin ne'e bele fasilita oinsá, buka meius oinsá para bele fasilita sira. Tanba labarik balu gosta loos atu aprende. Maibé dalan para sira atu hodi be asesu ne'e maka difisil. Bele haruka hanesan husi ministériu bele mai para bele oinsá fó formasaun ba ami profesoras, profesores sira, oinsá atu hasoru labarik sira ne'ebé maka hetan defisiénsia. Nune'e sira mós bele aprende no adapta hanesan mós sira seluk. Tau matéria ne'e tenke espesifika ba ema ne'ebé mak ho kondisaun defisiénsia. Tau hamutuk de'it, entaun sira ne'ebé maka normál ne'e, sira bele avansa ba oin, mas sira ne'ebé mak ho defisiénsia ne'e susar tebetebes. Presiza ministériu tenke haree no diskute halo di'ak ba asuntu ida-ne'e.